mayambu aikogi kanbiba mapu Jesu Krista gi mingda aina khurumjari Ishwar gi wahi pathokchage taminasi laisholation number humbutra nipan pada nifu amasung nifu mathoidagi yengminasi lamhangda leiringeida makhoina ibungo gi mayokta kayarak hanna lan hauki makhoina ibungo mahakpu kayarak hanna wahanki makhoina ibungo mahakpu masing langamdana chang yengki Israel gi asengba ibungo gi thamoi sokhanki Tamina kraba ibungo mahaki wahayasi tajari bai khoi mayam gi mathakta ibungo na bor pinabiba oirasanu amen ngasi numida sida ai sarmona sigi hiramoina thamjaba adudi mapu ibungo bu hanna wahanganu asum haina thamjabani marup sing ahan bada ngasi aina haidok jagadabo wafamase aikoi pumnamangna phajana khangnaba orabasu ngasi aina amuk hanna haidok pase phagadra haina khanjai ishor gi wahi bu hanjin tabase masi thawai gi damak kanabani haibase aina haijaning bani maramdi manadu haibadi sargadagi tarakhiba manadu numit khudingi nongthaktagi taragi adubu nukti fresh oibani aduna chap manaba wahi nungti gi tabasida thawaida tekhathan ba wahi aikoina phangbani aikoi pumnamangna khangi madudi Israel singna makoina minai oina leiringeida makoibu kanbinaba mausibu Ishorna kauthokhi Ishorna nang aibu kauthoi haibase Ishorna nang aibu kauthoi haibase masi karamna khangbano haina hairagadi mahakna kauthoi badugi maramda aikoida mahaki potlum ado aikoida khanghanbigani mapu ibungo si potlum pubiba ibungoni potlum puba haibase karino haina hairagadi aigi comfort zone aigi harauba nungaiba ingthana leiriba mafam madudagi thorak pasini aikoina polum puba taragadi numidang tumba yaroi aikoi pothafam khangloi chaba thakpa yaroi Ishorgi polum pudaba mi adudi nahangna kaya yamna thaugalda singlupta thawai yawba natraga pukning hongba haibadu suoi oiroi Ishorna kauthokpa mi haibadu oiragadi ahanba maktada mi aduda Ishorna mahaki burden adu share tawgani aduna Ishorna mausida haibani nangna chattuna makhoibu puthoragu maramdi makhoina kap laubadu aina tare na haibani Ishorgi athang matungina mausina Egypt ningthau pharogi mamangda leptuna mi sing adubu thadokpina ba haibada pharona yakhide Israel macha sing asina chatkrabadi aina sagatliba shahar sing minai gi thabak sing ase kanana subigani haiduna yakhidabani adubu aikoina khangi Ishorna Egypt leibak apumba sida awa anasi hanjin tahanduna aroiba oina ningthaugi macha nupa yauna Egypt apumba gi macha nupa ahal makhai shiba thoklaba matam aduda ningthau masamaki imungdasu awaba si thengnaraba matam adudadi ningthauna nakhoi chatlo haina haikhibani aduna aikoina khangi makoina kanan yaunaba chatliba khongchat aduda makoina lamjau lamhangda hanna tawkhiba papki thabak mayam aduna Ishorbu sawanduna minaigi punchi adudagi thoraklabasu wasakpiba lam adudadi makoi yauba ngamkhide makoina tawkhiba thabaksing adudi mingoina pallabada ahanbada murti latpa marupsing Ishorna miyoi babu sembani aikoi miyoi bana Ishorbu semba haibase oithoktabani haibase masi aikoi kauroisi ani subada murum sonba mi singda aikoina murum sonba si khak nattana mi singi maramda aikoina murum sonba si khak nattana kana khanghandana itomta murum sonba sisu Ishorna pamdabani haibase masi aikoi khangsi ahum subadana lanabagi thabak asini Bible na hairi makhoigi thabak sing asina Ishorbu sawhankhi adum oina mausi khaki maramna makhoibu kayarak hanna ngakpi khibani makhoibu kanbi khibani mausi gi haijabagi mapana Ishorgi asawbado nemthakibani adubu
इजिप्तगी पुथोरखिबा मियाम अदो लोइनमक लमजाव लमहांग अदुदा सिख्रबा मतुंगदा मखोइगी लेहौरिबा चारोन सिंग अदुना ईश्वरना वासकपिबा लम केनान हारिबा लेबाक अदुदा चंखिबनी हारिबा चारोन सुरोन सिंग अदुना मफम अदुदा लैरबा मतुंगदा लाइसोल इसै इरिबा नुपा असिना अमुक नौहौनना ईश्वर की मचासिंग अदुदा हाइबदी इजराइल मचासिंग अदुदा हाइबनी मखोइना मांग ताखिबगी मरम अदो मतांग असिदा मपुइबुंगना मखोइदा हाइबनी हाइबदी ngsaina ahanbada pathok chakhiba laisolisi number 39 gi pada nifu amasung nifu mato edo matam aduda मखोइदा हाइखिबनी मसिदा हाइरिबा इरिबा वाफम असे इंग्लिश की बाइबल अमददी करी हाइना हाइगाइबु अगेन एंड अगेन दे टेम्प्टेड गॉड एंड लिमिटेड द होली वन ऑफ इजराइल असुमना लिमिटेड हाइबा वही असे मतांग असिदा इंग्लिश की बाइबल अमददी असुमना सिजिनारी लिमिटेड हाइबा सिदी ngमखै नाइबा चांग ककपनी पाक चौख्रबा ngमखै नाइद्रबा ईश्वर की मतिक मगुन अदुबु मखोइना यामना पिकपा मवोंग अमदा ngमखै नाइना लिमिटेड ओइना खनखिबनी मसिना मरम ओइरगा ईश्वरबु मखोइना यामना सावहनखि मखोइगी मथक्ता मपु इबुंगना यामना पेनखिदबनी अखोइना खंगी फारोगी थमोइबु कलहनदुना ईश्वरना अकीबा अंगकप थबक कया उत्तुना ईश्वरना महाकी ओइबा तौबा ngamba मतिक मगुन अदो फजना उत्खिबनी मदु पुंबदु ईश्वरना अइसे मपु इबुंगो दुनी हाइबसे मसे उत्पनी हाइना मदु खंगनबदी हाइदुना बाइबलना हाइरी हाइरिबा अंगकपा मयाम अदो उदुनसु इजराइल मचासिंग अदुना लमजाव लमहांगदा करिगुमा मतमदा चाबा थकपगी दमकसु मुरुमुरुम हेक्ता सोल्ले अवाबा हेक मायोगनाबदासु मखोइना मुरुमुरुम हेक्ता सोल्ले अदुना अखोइनासु मुरुमुरुम सोनबा कंप्लेन तौबा मसीगी मरु ओइबा मरम अयामबदी अखोइना अखोइगी मपु इबुंगोसे खंगदबगिनी ईश्वरबु अखोइना लिमिटेड ओइना यामना पिकपा ngमखै नाइना खनबगिनी अखोइना ईश्वरबु बॉक्स अमदा खुमजिंदुना थंबगुमना करिसु नत्तना खल्ली अवाबा अथेंबा खुदोंग थीबा मायोंगनाबा खुदिंगदा अखोइना अवा पोलुम पुबसे अखोइना ईश्वरबु लिमिटेड ओइना खनबगिनी मदुगी दमक अखोइना तेंगथादुना कपकदौबा चिंगनगदौबा नत्ते मदुगी महुत्तदी ईश्वरदा हेन हेन नक्सिननबा तत्तना हाइजगदबनी मदुगी दमक तेंगथागदौबनी हाइबसे अइना हाइजनिंगबनी शैतान नदी अखोइगी पुकनिंगदा अखोइना मायोंगनरिबा अवाबसे असुकी मतिक चावहल्ली अदुगा ईश्वरबुदी लिमिटेड ओइबा यामना पिकपा करिसु नत्तबगुमना खलहल्ली हाइबसे अखोइ निंगसिंगसी जीसुनसु मागी सेबोकसिंगना थाजदब खक्तगिदमक कयारक हन्ना हन्ना चाइखिबनी करिगुंबा मतमददी जीसुना वारौबा पुकनिंग वाबा अदुगा कप्पा फावबा यावखिबनी अदुना साम नंबर 78 असे इचिलिनाव सिंगद मतम चंगना थवाई यावना अमुक्तंग पाबियु हाइबसे अइना नोलुकना हाइजनिंगी मरमदि मसीदा मखोइना तौखिबा पाप मयाम अमा इरी मखोइना पाप मयाम असि तौखिबगी मरम अदुदी मखोइना ईश्वरबु लिमिटेड ओइना खनखि मखोइगी थाजबदु यामना पिकपा ngमखै नाइना मखोइना थाजखिबनी मखोइना हन्ना हन्ना मुरुमुरुम सोनबा कंप्लेन तौबा हन्ना हन्ना थाजब ngमदबगी मरमदि अखोइगी ईश्वर से लिमिटेड ओइना मखोइना खनबगिनी अखोइ मी कयाना ईश्वरबु ngमखै नाइद्रबा मागी तौबा ngamba मागी मतिक मगुन अदो अनलिमिटेड ओइना खनबा यावी हाइबसे हंगबा याबा वाहंगनी अखोइगी इरक्ता मियोय कयामदी कनागुंबा अमना अना यावरकपा मतमदा मीदु अमुक हन्ना हिंगलरोय खल्लगा वारीनबा नत्रगा सीरनी खंदुना हंगबा चटपीबा मयाम अमा यावरिबनी अदुगा थबक सुफम तौफम खंगदना लैरिबा अवाबा इमुंग मनुंग कयाबु उरगसु
ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕ ꯑꯁꯥ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯔꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ इजरायलगी मीसिंगना मुरुम मुरुम सोनबा कंप्लेन कनबगी मरमदी मखोइना मपु इबुंगबु लिमिटेड ओइना मखोइना खनखिबनी अरीबा वालेपनबगी मतमदा माइचौ जिसयाना लाउथोखिबा मतुंग इना जोहाना लमजाव लमहांगदा पाव संदोक्तुना लाखी जिसुदी ख्रिस्ट अदुनी अइखोइगी पाप पुबीगदबा ईश्वरगी याव मचा अदुनी थवाई असेंबगी बाप्ताइज तौबीगदबदु महाग असिनि हाइदुना मियामदा साखी पिथोक्तुना जिसुबु मियामदा महागना sak ताखिबनी अदुबु जोहाना कैसुम संगद लैरबा मतम अदुददी महागपु जिसुना कनबीद्रबा मतम अदुददी महागकी पुनिंगदा जिसुबु चिंगनखी महागना ख्रिस्ट अदु ओइरबदी अइबु हौजिक फावबा कनबीद्रिबा करिगिनो खंदुना महागकी सेवकसिंगबु थादुना हंगहनखी मदुदी लेंगलक्कदबा ख्रिस्ट अदु नहागरा नत्रगा अइखोइना अतोपा अमगा मुक ngaइखिगदरा खंदुना येंबिउ बाप्ताइज तौबिबा जोहान फावबा जिसुबु लिमिटेड तौखिबनी ngमखैदा थमखी जिसुबु महागना चिंगनखिबनी थाजबा ngमखिदे मसी यामना अंगकपा खंथनिंगाई ओइबा वाफमनी अदुना ngasisu जिसुबु थाजबनी हाइदुना लैरिबा अइखोइ अयाम्बा अइखोइ असे नंग अइना अवाना खुदोंथिबा नंगलबा मतमदा महागना हेक लाक्तुना कनबिगनी कोकपिगनी हाइना खल्ली महागबु ताइबंग पानबगी ओइना मतिक लैबा मथौना उथोकपा ngamba मीगुमना खल्ली मदुगुमना अइखोइना उद्रबा मतमदा जिसुबु अइखोइना चिंगनै माबु थाजबदगी अइखोइना निंगहनदै अदुना जोहाना मागी सेबोकसिंबु जिसुदा थादुना हंगनबा मतम अदुदा जिसुना सेबोकसिंग अदुगी ममांगदा असोल अना भूतना लोइनबा मीसिंबु फहल्लगा मसी जोहानदा तमुचो हाइदुना अमुक थाखी हारिबा वाफम असे ताइबंग पानबगी हक्चांगी ओइबा वाखलदा खल्लबदी अचाकपा मैदा घी हाइजिनबगुंबनी जिसुना मागी सेबोकसिंग अदुदा हाइखिबसी अइगी मरमदा खुदी थीदबसिंग अदो याइफबनी हाइना हाइबनी जिसुना तौबा तौबा अंगकपा थबकसिंग अदो जोहानगी सेबोकसिंग अदुना जोहानदा लाक्तुना तम्मखी अदुम ओइनमक जोहानबुदी कैसुम संगदा अवाबा खांगलिबा अदुदगी कनबिरखिदे मरुपसिंग अइखोइ खंदुना येंगसी अइगी तुंगदा जिसुबु थाजरखिबा मियोय कया कया ngasiदी यामना चौखतखरे मरु ओइना ताइबंगपान लोमदा अदुबु अइदी ngasisu अइगी हानगी फिबम अदुदा असुम लैरी अदुबु अइगी पुकनिंगनदी करिसु खंदना चिंगनबा अमत्ता यावदना ngasisu जिसुदी अइगी ईश्वरनी अइगी कनबिबा मपुनी हाइना थागतुना हाइदोकचबा ngamba अदुमाइना खनबा ngamba अदुगुंबा मियोयदो अइखोइ ओइरिब्रा अइगी पामजबा मतुंग इन्ना अइगी पुंसीदा ओइद्रबा मतम अदुदसु अइखोइना जिसुबु थागतपा ngambra मसी अइना इचिलिनाव सिंगदा हांजनिंगबा वाफमनी एस्थरगी वारीदगी अइखोइना खंगी मदुदी जिहुदी सिंगना अवाबा तारबा मतमदा मखोइना हाइजबगी मपानना ईश्वरना नुंगदा थबक तौखिबनी ईश्वर से अइखोइना उबदी फंगदे अदुबु महांगना थबक तौबदी लेपते हाइबसे मसी अइखोइ खंगसी अइखोइना खंगी नुंग खरदी नुंगथंगना अमुक यैबदा काई अदुबु नुंग खरदी हंजिन हंजिनना यैरगा काइबनी अदुना मसीगी नुंग असे मसीगी अवा पोलुंगी नुंगजाव से यामना चावी यामना कल्ली हाइना खनबा यादे ईश्वरना यैबा हौखरबनी हाइबसे मसी अइखोइ खंगसी बाइबल ना हाइरी पोल अमसुंग सिलाना कैसुम संगदा लैबा मतम अदुदा मखोइ अनिनदी पुकनिंग हंथखिदे थाजबदा चप लेपखी अइखोइ वारे अइखोइगी दमक प्रार्थना तौबियु अइखोइबु कनबिनबा हाइजबियु हाइना मखोइना कनादसु मखोइना नोनजखिदे अदुबु अहिंग अदुदा मखोइ अनिना ईश्वरबु थागतुना इसै सखी मखोइना अवाबा चिंगनबा लैखिदे मरमदी मखोइना ईश्वरबु सेंगना खंगी
ईश्वर मसक खंग मीदी यामना मतिक लैबनी ईश्वर मसक खंग मीदी यामना मतिक लैबनी हाइबसे मसी अखोई निंगसिंगसी अखोई ईश्वर से कनानो हाइबसे अखोइना सेंगना खंगलब्रा हाइबसे अइना इचिलिनाउसिंगदा अइना हंजनिंगबा वाफमनी मरमदि सिंगलुपता चाही मंगा तरा कुन फाव यावदुना लेरंबा मियोय कया मखोइना मसा मसागी ओइबा अनिंगबा अपांबा फंगदबगी मरमना सिंगलुपका तिनबा नुंगाइतबगी मरमना अथेंबदा ताबगी मरमना सिंगलुपु जिसुबु थादोक्तुना चतखिबा मयाम अमा लैरी चाही तरा कुंथ्रा हेन क्रिस्तान ओरबसु थवाइदा चौखत्तबा यू ngauraga जोर सानरगा फत्तबा थाजदबा मीगुमना अदुम लैबा मीसु मयाम अमा लैरी अदुना मियोय खरदी सिंगलुपता यावबा ओइरसु मखोगी पुकनिंग वाखलदी ताइबंग पानबगी हकचांगी ओइबदा थमदुना जिसुगी मिंगचतपु अतोपसिंगना थीना ngangnaba mayam ama leiribani marupsing aikoigi ishwarje kanano haina hairagadi aikoigi taibang punchiki khongchatta lamjau lamhangda chatpa matamda awa ana mayoknarabada aikoise kanagi machano haibado aikoi ningsingsi aikoigi ishwarse leisemba mapu aduni aikoigi ishwar se nohabu chahi cham kun chupna ngaibiraga kanbikhiba ishwarni chahi cham surakanda abraham da macha dhara pibiba ishwar aduni saragi siraba naufambu mahaki angang khaw adubu amuk hanna hingathanba ngamba ishwarni angangba samudrabu mayaida khaidokpiba ikang thoktuna lobukta lekrak chalaba matamda isakna lau ubada mahi yalhanbiba chahi nifu chupna Israel singbu mana pijakhiba Elijah haijabada nongthakdagi mai haitharakpa Daniel bu nongsagi makondagi kanbiba asibabu hingathanba ngamba Jezebel bu hatnabagi damakta naha oriba Jehu bu thaw noibikhiba Shadrach Meshach Abednego bu mainungdagi kanbikhiba asigumba ishwar sibu aikoina thajaba ngamdaba haibase masi angakpani aikoina mahakpu ngamkhai naihanba limit ta thamba haibase masi angakpani Ezekiel pandu kunthra tareta aikoina yenglabadi akangba saru singi tampaki matangda mapu ibungana Ezekiel da phongdokpiba matung inna Ezekiel na haidokpaduda saru singaduda singli sadong panki thawai changki hingatkhi masi karamna oiba no hana hairagadi maichou amana machinna haidokpaduda masi oikhibani aduna ishorgi matung inna aikoina pamjaba natraga aikoina oiningbadu oinanaba ishorgi mangda mahagi matik magun phongdok tuna mahaki matik magun do hena wangnanaba aikoi haidokshi aina haijaningbadi aikoina awana athemba mayoknabada ishorgi tawbangamba matik magun singase haidoktuna shaitanbu aikoi tanthokshi akibagi puning adudagi aikoi lantokshi lakadaba matamda aikoina karigumba awaba khudongthiba mayoknagadaba leiragadi ngasi aina haijariba ishorgi matik magun ase phongdok tuna ibungo nahak kanano haibase aina sengna khangjai haiduna mahakbu thagatuna aikoi haijasi akibagi thajadabagi jingnabagi thawaibu maithiba pisi marupsing Israel machasing adunadi ibungo mahakbu thamoi sohanki ibungo mahakbu ngamkhai naihanki limited oina thamki ishorbu aikoina khwaidagi hena ikaiba piba ishorbu aikoina khwaidagi hena ikaiba piba mabu pukning sohanbasidi karino haina hairagadi aikoina thajabani haina hariba aikoina awa polum pubasini ishorbu chingnaba amadi thajaba thamdabasini masigi pap ase kaidau ngaidasu tawbiganu haibase aina marupsingda ina nolupna haijari ishorgi oipham thokpa matik magun adudagi mahakpu hantha haloisi aikhoidi ayamba matamta Abraham khaktabu yengi mahakum oinanaba hotnai adubu aikoina Isaac pusu aikoi yengsi haiba inba macha ama oina ishorgi ningbadu masi oirabadi aina karisu yaningdaba pamdaba tawroi khanduna Isaac machana bali oina ishorda mahakki punsibu kathokjabato mahak masana yajakhibani Bible dagi aikoina wahi ama yengminasi masigi wahi ase aikoina ngakpa oiragadi
mahakna soidana haibadi ishorna soidana penbigani haibase aina haijaningi madudi Ibriya Pandub Taramathoi pada taruk aduda yengsi amasung thajaba yaudana di ibungo mahakpu pelhan bang ngamde maramdi ishorgi maphamda naksinjarakpa mina ishor lai amasung ibungo mahakpu thijaba singda mana pibiba mapuni haiba thajaba tare marup sing ishor lai haiba si khaktana yade taibang pumbana ishor lai haiba si thajai atheist singnasu ishor lai haiba se makhoi gi nungdadi thajabani adubu ishor lai haina aikoina thajaba si khaktada ibungo mahakna penba natti masidagi aikoina kharaga hengatna khara wangkhatna ishor lai haiba aikoina thajai aduga mahakna wasak piba do mapung phan gani haiba si chu thajai haina aikoina masi haiba ngamba tai ibungo mahakpu thijaba singda mana pibiba mapuni haina thajaba tare haina bible na haidi Mark Pandub taragi nifu taruk aduda yenglabadi mitangba Bartimaina di Jisu bu thajabagi mapan Jisu lagli haiba hek khangbadagi Jisu lagli haiba do mahakna hek khangbadagi mahakna lauduna haijabaduna Jisu na mahakpu lanthokduna manglomda lapna chatkra phawbada aibu nungsibiyu Jisu haiduna mahakna laujabani mahakna thoina hena laujabagi maramna Jisuna tabi khibani aduna Bartimaina magi mitangba do uba phangjakhi mahaki thajaduna mana pibiba mapuni haiba khangduna haijabagi mawang ase masi aikhogi damak tamjaningai ni aduga amuk mathi pandu 15 gi kunmathoi aduda yenglabadi kananiya gi nupi adunasu macha nupi bhut changbi adugi damak Jisu da haijabada tabidrabada Jisuna tabidrabada nupi duna hanjinna mana pibiba mapuni haibase mahakna sengna thajaduna yamna thajana leptana nolukna haijabagi mapanna Jisuna macha nupi adubu phanbi khibani makhoi sing asigi thajaba amasung haijabagi mawong asigumna aikhoisu oibra haijabra haibase isa da hangba yaba wafamni marup sing aikhoina ibungo mahakbu khangna khangsinadabagum khangna hanjin magi mayokta pap tawduna ibungo mahakbu sawhandana ba aikhoi cheksinsi mahaki mayokta lal hoduna mahakbu chang yengbase aikhoi toklasi aikhoina ishorbu ngamkhai naihanloisi mahak kanano haibase aikoi sengna khangnana ba aikoi honasi bible na hairi ishorbu masak khangbase yamna matik leibani tamin na khraba ibungo mahaki wafamase wahi singase tajari ba aikoi mayam gi mathakta thaujan biba bor pina biba oirasanu amen